Мен әйелімді осы жерге өмір сүреттіп алып келдім ғой. Сен бәріне кінәлісің. Сен өлтірген әйелімді сен. Нақа сен дедің жалғыз өкеуге осы сорын алдың ба? Мен сіздерге тек бір ақ нәрсе айта аламын. Мен қолымнан келген бәрін жасадым. Мен қалай қиналып отырсам, Талғат пен оның отбасы да дәл солай азап шегетін болсын. Біз сізге ризамыз. Және кім не десе де, біз сізді қолдаймыз. Рахмет. Тыныштан, сұлуым. Тыныштан, біз қазір асықпай көлікке барамыз. Мен айтқанымды тыңда, содан соң бәрі дұрыс болады.